Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahaton tusude ruas dohot tamu namar minggu di Tikion, horas jala selamat beribadah ma dihita. Suak songonima nang tuhamuna amanami inanami, nama dohoti parminggota marhite live streaming YouTube channel HKBP Jalan Lurah Cimahi. Selamat hari Minggu, jala selamat beribadah ma dihita. Tapuji matuhatta, marede mahita siap bukwede nomor 10 sada ayat sada 2. Marhite goar ni debata ama dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Pinuji ma debata ama ni Tuhan Yesus Kristus, naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu partodion sian banwagijang di bagasan Kristus, ay dipilih dohita di bagasan ibana adorak sojak dope tanoon. Asabadia hita jala sohasurahan di adopan nai di bagasan holong niroha. Haleluya. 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 Martangiang mahita, ale Tuhan debata amanami, nunga marpungu hami dison diari na pinarbadian mi,
Saya buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha kami manangihon hatam na badiay, jalaringkas kami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami. Asa pos rohanami martangiak tuho, urupi mahami asa huparhasyang hami aka ari-ari ningulu nami na podoki. Saya pamasuk mahami tuhanguluan sa leleng nilireng na. Pujion nami maho disim marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukwede nomor 550 sia ayat sada dohot ayat. Tangihon hamuma patik ni debata, tangihon hamuma patik ni debata, ima natar surat di Efesus 4 ayat sada. Asa ahu natarihot di bagasan Tuhani, huapoi mahamu, parangehon hamuma natama, hobar tu pajawon nauk songgop Tuhamu, ima sahatna, rap mangidogogo mahita mangulahon na hobar tu patiki. Ale Tuhan debata, sai pargogoi mahami, mangulao na bartu patik. Amen. Tapuji Tuhata maredehita sia bukwede nomor 170 sada, ayat sada. Uji
Tato poti madosata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martang yang tuho. Dada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asin roham na godangido. Saya si maroham midasadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna. Saya sungguli maroha nami asamuba roha dohot pangalahon nami. Alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabige mahata baga-baga taringot tuha sasani dosa. Humokopita gabe dosa do ibana nasotumad da dosa di bahen debata. Asa gabe hati gorani debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tapuji Tuhata maredehita siap bukwede nomor 670 ayat sada dohot ayat tolu. Tarbege soala na jojo tongos ma sondami tung toro parbe udina olomi tongos ma sondami tongos ma baritana uli mandungo unang saita hisupitu niroan tomos ma sondami paritahon hatahangonuani tomos ma sondami tomos ma paritanauli mandungo hatani debata turpuk epistel niari mingguon imana tarsura di Jesaya bidu na pauno 55 ayat sada sahat rodi ayat sia asata jahama namarsika sori akan asouso diahu nasailaon ido mangalului ahu nuaeng jala halak naso mangalului ahu nasailaon nunga jupaksa ahu nikudo tubangso naso pajojo warhu nasailaon disodo ahu
Tu bangso na toktong pahehe rimasu diadopaku, akan nama mele di bagasan aka porlak, jala manutung daupa di atas ni aka batu na minasak. Lam didok nasida dope, disimaho, unang jumono ko tu ahu, ay nabadia do ahu martibak koko, ikon gabe timus di bagasan ngikudo akan nasida, jala gabe api na marsigorgor manipat ari. Hajahaton muna sadiri rab dohot hajahaton ni aka opumuna ni na Jahoba aka na manutung daupa di putsu ni aka dolok jala direhei ahu di atas ni aka robean di baheni suhatonok kuma upa ni pak bahenan nasida na jolo tuapuan nasidai. Jala ahu parohon sian Jakob boni, jala sian Juda sahalak sitean aka doloku, ai iko jolma nahu piliti manean tanoi jala akan naposokku maringanan disi, ido sahatna, martua doakan natu mangihon hata ni debata jala naupeopsa, amen. Mare dehita tabuji tuhata sia bukede nomor 25 ayat sada dot ayat. Hatami ale Tuhanku, hartalah umarkai, sai parian di rohaku, unang saung tiopi, maloso besi tioba, Ale Jesus, sai matahon, sai ramati maon, asahon apor siyon, di bagasan rohakon, sai paringgas rohaku, mangoloy di hanami, asama was di pondamu, somon si Maria. Taha tidak ko mahaporsiatai songon nahina tidak ko nidongata sa haporsiaon di sadok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jahoba na sasadai imana tinubuon si Maria nagabe-gabean siya to di porbadia adorak sohabubuhan ido tuhata na tumawan na bernit di pahuman ni silatus nama titar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tu banua toru dun ditanom na mulak mangolu di hari patoluhon na manaik tu surgo
lahudul tusiamu ni debata Jehovah amanai una suatu dosa disimai bana pai mamulak sogot tu tanaon manghumi halak na mangulu dot na mate au porsea ditodi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatopan niala Kristen akka na badia dohot dia sesani dosa do dihatai nama dok mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda. Amin. Kor lansia.
Tabegema tik-tik di mingguta sadarion. Tabegema tikting nama sadot sipamasawan ni Uriata di hari Minggu 19 Juni 2022 ima Minggu Parjolo Dum Trinitatis ya topik ni Minggu tasaderion ima gabe akanak di debata marhite hapursiaon di Yesus Kristus 2 Koinonia 2.2 Sermon Week hari Rabu tanggal 22 Juni 2022 pukul 19 WIB 5 di rumah keluarga Amang Situa Kasiani Par SH A Boru Sirait beralamat di Cipageran Asri Blok E3 nomor 3 Cimahi. Hari Kamis 23 Juni 2022 pukul 19 WIB di rumah di WIB 6 di rumah keluarga H Pardede Boru Nenggolan beralamat di Jilen Padalarang Residence Blok Gesada RT 0 Sade RW 2 ke Kelurahan Jaya Mekar Padalarang 3 Marturia 3.2 persembahan pembangunan. Pada hari ini Minggu 19 Juni 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disediakan. 5 pemberitahuan, 5.1 pemberkatan nikah warta yang pertama. Atas kasih karunia Tuhan Yesus akan menerima pemberkatan nikah saudara Edison Jadi Martua Tapubolon, putra dari Bapak Tahi Tapubolon Nahinan, Ibu Elida Borus Litonga yang beralamat di Kampung Babakan, RT 03 RT 02, Desa Ciburui Padalarang, anggota Jemaat AKP Jalan Lurah Cimahi masuk WIB 6 dengan saudari Ingrid Banawati, putri dari Bapak M. Rinto, Ibu Hermin Palindang yang beralamat di Kelurahan Tanjung Batu, Kecamatan Banawa, Kabupaten Donggala, anggota Jemaat GPID Gereja Protestan Indonesia Donggala, Jemaat Efrata Donggala, Sulawesi Tengah, rencana pemberkatan nikah pada hari Sabtu 2 Juli 2022 masuk pukul 9.30 WIB di HKP Jalan Lurah Resort Cimahi. 5.2 pembangunan. Menyikapi perkembangan pembangunan di gereja kita, maka panitia pembangunan bersama dengan para halado telah mengadakan rapat pada hari Jumat 17 Juni 2022 menghasilkan kesepakatan sebagai berikut. A. Gereja kita akan membeli lahan atau rumah di depan gereja yaitu di samping gereja baptis seharga 465 juta rupiah dengan cara penggalangan dana melalui pinjaman lunak agar tidak mengganggu dana pembangunan yang sudah ada. Pinjaman lunak tersebut akan ditawarkan kepada jemaat yang berpotensi untuk memberikan pilun sebesar minimal 5 juta dengan jangka pengembalian selama 3 tahun. B. Gereja kita juga akan mengadakan penggalangan dana melalui Tok Tok Ripe yang dimulai pada bulan Juli sampai dengan Desember 2022 sebesar minimal Rp100.000 per bulan. Yang C. Panitia pembangunan bersama para halado Situawek juga akan memverifikasi data pemberi janji iman, piutang lelang pada saat pembangunan dan pada saat peletakan batu alas kepada setiap jemaat yang sudah memberikan janji imannya. D. Gereja akan memperlengkapi panitia pembangunan, khususnya anggota panitia seksi dana yang berpotensi dalam penggalangan pengumpulan dana pembangunan. E. Gereja kita juga membentuk panitia kecil untuk penggalangan dana pembangunan bagi perantau di Jabodetabek yang berasal dari AKP Jalan Lurah melalui gala dinner atau sejenisnya paling lambat pada bulan November 2022. Oleh karena itu, panitia pembangunan dan para halado HKP Jalan Lurah Cimahi, Resort Cimahi mengharapkan dukungan dan partisipasi semua jemaat untuk terlaksananya pembangunan di gereja kita. 5.3 Penutupan gerbang gereja. Sehubungan dengan adanya proyek pembangunan dan mengantisipasi keamanan di lingkungan gereja kita,
maka gerbang gereja akan dikunci dan dirantai mulai pukul 23.00 WIB dan dibuka kembali pukul 6.00 WIB. 5.4 pekerja proyek pembangunan. Dalam rangka pelaksanaan proyek pembangunan gedung prasarana gereja kita, panitia pembangunan membutuhkan pekerja proyek dari jemaat kita. Untuk itu, apabila ada jemaat atau ruas gereja kita yang berminat, supaya menghubungi panitia pembangunan, yaitu Bapak Pardede dengan nomor HP terlampir. Songonima Warta Nanang Pamasaun Dus Pamasaun Huriatta Horas Madhita. Mare dehita sia bukuede nomor 656 ayat sada dohot urutna huhutma tapasahat peliata na parjo. Dameni debata na sumurung sian salhut na roha ima mangaramoti ati dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Horas ma dihita salhut na. Swaksongoni ng ama nami inanami na po sa bulong doho remaja namat doho ti ibadah parmingguan secara live streaming horas ma dihamuna saluhuna. Ama namin na namin ruas ni Huria na marlas ni Roha di Manuguton iya nagabi jamita di parminggota sadarion imanatar surat di Galatia tolu ayat 20 1:20 sia. Galatia bidutolu ayat 20 1:20 sia. Hujahahon ma tuhita songonon tapayuti hutma
di bagasa rohat tabing. Alay taga soro hapursiaon tarhurung dohita di bagasa patik jala dihicu managam hapursiaon nanaing patadahonon dope. Asa gabe songon si paroro do patiki mabuak kita tu Kristus. Asa sian haporsiao kita di pitori. Alay dung ro haporsiao ni dangpe ginonggoman ni si paroroti hita. Ay salu do hamu anak ni debata. Marhite-hite haporsiaon di Kristus Yesus. Ay Kristusido di parulocok kamu sude hamu naong tardiri tubagasan Kristus. Tang mardia ibar di si Yahudi manang Junani hatoban manang anak mata bawa manang paropuan ay sada do hamu salu na di bagasan Kristus Yesus. Alay anggo Kristus na punahabu pinoparni si Abraham do hamuatong jalapanean manghuton baga-bagai olak ni ido anggo sahana hamuna akadongan sahaporsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus nagabe topik ni mingguta sadarion ema gabe akka anak ni debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Molo hata Indonesiana di dokosongonon. Kita adalah anak-anak Allah karena iman di dalam Yesus Kristus. Mamering topik ni jamitaon jala merenung topik ni jamitaon imanak ini yang didokon gabe akka anak di debata marhite haporsiaon di Yesus Kristus gabe tubudo suku-sukun tuhita di bagasa tikyon ternyata bohado hita adorang so porseado pe hita tu Yesus Kristus berarti dang tardok dope hita anak ni debata. Saya mau mengulangi sekali lagi. Ketika kita belum menerima Kristus di dalam hati kita, berarti melihat topik minggu yang sedang kita gumuli pada saat ini, bahwa kita belumlah dikatakan anak-anak Allah ketika kita belum menerima Kristus di dalam iman kita. Jalalau marohata di bagasa tikyon berarti andorang sodijalo oputa si jolo-jolo tubuh dope ha kristeno ning na jolo berarti boido tardok nasida tang dope digoari anak ni debata dang termasuk dope nasida anak ni debata. Alay dong dijakon oputa si jolo-jolo tubuh ha kristeno ni na binuan ni aka misionaris Jerman na jolo tutano Batak disido di pataridahon marhite aka halak Batak na parjoloi majalo ha kristeno ni tardiri ma nasida. Jaladung tardidi nasida tardokma nasida gabe anak ni debata. Alanido hamunak kadongan sa porsiaon di bagasan guari Tuhatta Yesus Kristus. Molotadokon nakiningan gabe akka anak ni debata.
marhite haporsiaon di Yesus Kristus. Totu adong persoalan na diadopi Huria Galatia hati-hai. Adong sada persoalan. Ado persoalan na diadopi Huria Galatiai hati-hai. Adong horong ni halak Yahudi nama dokon molo hita horong ni Yahudi asa tardok hita jolma nama lua totu ikon mulak do hita tu patik-patik narobi'i. Lapatanay kumulak do hita tu patik-patik narobi'i. Jalasada na ditekanton na sida ima sadadalan haluaon na pinutuson ni patik ima molonunga tarsunat jolma. Alay Roma alus ni si Paulus. Oh bukan. Kita bukan kembali lagi ke belakang. Ya. Dan nama dokon naso perludo patiki nakiningan tabereng disi adong pengistilaan ya patiki sorminan bolohata Indonesia cerminan ya. Kalau dalam bahasa Batak narung do pedokon ya patiki ninna si paroro doi ya si paroro doi molo nakiningan tadokon kalau hukum Taurat itu adalah cerminan namar lapata doon amang do tamuna kainang molo tabereng kaca ya molo tabereng kaca tabereng ma arupata bohado baga do buktana tasuri bohado rupata arong do namar miak di baga sa bohitai manang na bohado nang penampilata sotong do gabe hurang baga na manang hurang gateng na molo tabereng kacai manang cermin i. Hira tarsongoni ma hukum Taurat ya. Hukum Taurat sotong pitur tabayakon na dimaksud ni Galatia 3 ayat 20 tolu 120 siaon holan si 10 patiki. Alai dikembang biakkan dope. Haruna na 10 pati kipe dang boy si kop dope di ulaho jolmai nga 10 pati alay ternyata dikembang biak ka dope ninna patik on gabe hira hurang lobi martoluratus anak cucu ma patikon naikon ulahonon ni nasida ulahonon ni halak Yahudi Baise sanggup mangulahoni. Alaniaha karena tuntutan daripada hukum Taurat itu kita harus menjadi perfect manusia yang sempurna. Jalan alias sian dosa. Ise sanggup mangulahon Alaniima Roma suarane si Paulus naman gobarhon naman dokon tutonga-tongani Huria Galatia doho tuhita di bagasa tikion naman dokon oh bukan dan kembali behita tu narobi manang natu patik-patik alai molotungpe mangolu hita di bagasa tikion malua hita di bagasan tikion holan alani asini roha. Dan Yesus juga memang tegas mengatakan itu. Marhiti Matius 5 ayat 10 itu tentang patik. Didokko songonon unang diripu rohamuna auro mangarpakon patiki alai roau dada mangarupakon
na pajongjokon doa. Itu sasitong na debat kusir ni halak Yahudi doho Yesus na julu. Saya disangka nasida do Tuhata Yesus haroroni Tuhata Yesus naing menghapus mangarupakon patik. Padahal bukan, tetapi Yesus datang laho menyempurnakan. Nah, kembali manakinan hita taringot tutur pukta tentang asini roha. Alana kiringan siapa sih yang sanggup hidup di dalam 300 lebih ya, 300 lebih aturan peraturan yang mengatur ngoluta di bagasan partikyanon. Ale mauliatema di Tuhata Yesus Kristus. Merhite asini rohana. Merhite denggani basana. Merhite naung raksak kabona hita doho Tuhani di bagasan padidion ya, di bagasan padidion jala tabotodo molo ditaringoti padidioni taha porsyaido bahwa molo tardiri hita di bagasan Kristus. Taingot ma di Roma 6 ayat 3 bahwa molo tardiri hita di bagasan Kristus Yesus tu bagasan hamatian naido hita tardidi. Nunga tajalo padidion nabadia. Nunga tajalo padidion nabadia. Jala molo nunga tajalo padidion nabadia. Ingot ma amang, ingot ma inang. Natu bagasan hamatean, natu bagasan haheheon ni Kristus dohita di bagasan Roma 6 ayat 1 ayat 4 asa adong dihita hanguluan na salileng ni lilingna. Hamuna akadongan sa porsyaon. Tadi kita memperbincangkan tentang aturan-peraturan di dalam kehidupan kita sehari-hari. Nian molo mamereng dohita tu situasi nata adopi di bagasan partikyanon. Hola nalani na menegakkan akka aturan dohot peraturan di sada-sada luat. Manang na di sada-sada instansi PI, manang na di sada-sada punguan PI, boydo gabe tubu persoalan songon na niadopi ni hala Yahudi, nasay mempertahankan kebenaran nasay mempertahankan akka pendapat na di bagasan ngolu parugamoon ni nasida. Alay hamuna akadongan di bagasan guari Tuhata Yesus Kristus. Hinorhon nina di pertahaton na sida nakiningan paddapo naing namadoko daong ikon mula dohita tu patik-patik narobii. O enggak, kita kalau kita mau diselamatkan oleh Tuhan, kita harus disunat dulu. Kita harus kembali kepada hukum Taurati. Ujungna gabe tubuh ma persoalan di tonga-tonga ni nasida. Holan alane mempertahaton paddapo ni nasida namadokon hamido natikos. Jalaon sering doon muncul amang do tamuna kainang. Di tonga-tonga ni akapunguan peon. Bohama molo sekon paddapo tay naikon si pertahatonoton naikotikos. Jala adong do memang di sada-sada punguan pe olo do masa songonon molo suadong au mangadopi rapo di si dang jadi ikon hatakku do natikos. Inilah yang menimbulkan persoalan baru di tonga-tonga ni akka komunitas, di tonga-tonga ni akka punguan, bahkan di tonga-tonga ni ngolu parhuriaon. Saya nama dokon daong
Songonod do namasa dison, songonod do namasa dison. Dia tidak mau menerima pembaharuan di dalam kehidupan keberagamaan. Sai tuna robii, sai tuna lama-lamai ibana mula. Eleng hitara di Uriah KBP Cimai Jala Luraudang adong apala songon ngolu paru gamaun ni halak jahudion ate. Amin. Beidu dah. Tari dado memang sian parbuhio taupe songon na minar ate. Dang songon namar suhi buhi taon namar minggu di bagasa tikyon. Ido kana manginang. Jadi tadani ngolu naung tardok ibana anak ni Kristus jala dihapur siai ibana Kristus ikon pasidingon nyodo parbolat-bolatan ikon pasidingon ni odo ngulu naholan padapok na natikos ikon pasidingon ni odo ngulu nasay madok bahwa audo natikos dang hamu natikos molo sodi siau dang jadi rapoti natardo dopeon anak ni Kristus tardo dopeon anak ni debata tardo dopeon na menerima pembaharuan di bagasan kehidupan na hido na masa di Huria Galatia sai holan mempertaton pedapok na ujungna gabe adong matubu persoalan di tonga-tonga ni nasida Allah holan mempertaton patik-patik ni opuni nasida napaduahon hamuna kadongan saporsiaon bagaimana sih gambaran kalau kita disebut anak-anak Allah ketika kita sudah menerima iman di dalam Yesus Kristus. Sasitongna sudungna ending ni turpukon naboi berengota ima marhite ayat 20 waluido. Dang mardia ibar disi Yahudi manang gori hatoban manak anak mata bawa manang parupuan aisadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Jadi nakiningan molo tataringo ti patik ya tataringo ti nakiningan patik songodalan haluaw ni halak Yahudi molo dinasida arong dope sekat-sekat arong dope diskriminasi arong dope padoan nama dokon nung ada akaparopuan ulaun na holang mangalop pado dijabu arong dope padoan na songoni di tonga-tonga ni akasiulahon patiki jala contoh na asing dope molo akka sekat-sekat na boy berengota di pangulaon ni patiki ima molo mardosa nasida salani opuni nasida dui manang nasala nasa diri dui masih ada sekat-sekat bahkan di tonga-tonga ni akka parulaon pe sigano parulaon sigano pari adong dope sekat-sekat di tonga-tonga ni nasida nama dokon bahwa perempuan tidak bisa berkarir cukuplah dia di dapur, cukuplah dia mengurus rumah tangga, cukuplah dia melahirkan anaknya. Alai marhite naung tatadda Kristus. Gabe dirupak koma sekat-sekat on. Itu nak kiningan hataridan di asini rohai, hataridan naung mian hita gabe anak-anak Allah di bagasan pangulaw tasiganu ari di dokod dotu hita
ikon sadado hamu saluhutna di bagasan Kristus Yesus. Sada dalam arti ya memang rupata dang bui marsada kan? Ya. Detung sada rupata. Asing-asing do rupata. Asing-asing do margata. Asing-asing do luata. Asing-asing do perkarejoata. Asing-asing do tingkat kehidupata. Asing-asing do tingkat perekonomiata. Dot aka lan na asing. Alay tikki di lehon Tuhani, tikki di topa Tuhani hita di bagasan para singa-singani, di dokon si Paulus Madison ternyata halak naung persea di bagasan Tuhan ta Yesus Kristus danga dong be pengistilahan halak Jahudi donasida, halak Gori donasida, hatoba donasida, anak mata do nasida, bawa donasida, paropuan do nasida. Tetapi ketika kita sudah menerima Kristus di dalam kehidupan kita, perkataan-perkataan seperti itu harus kita singkirkan di dalam keimanan kita. Kan itu tong nang di budaya ni halak Batak, nong maju do dang budaya ni halak Batak kon ati. Itu kan amang inang, nong maju do sa sitong na budaya ni halak Batak. Ayang go budaya ni halak Batak pe hampir mirip-mirip do tu budaya ni halak Yahudi on. Na mangodolhon bahwa memang bolo di budaya ni halak Batak gabe raja si Parhata memang ba akabawa do di patujolo nasida. Songonido nang hita halak Batak dakya gabe parpuan raja Parhata. Alay tutu songon ngolu parhuriaon pe. Ya songon ngolu parhuriaon pe agak maul do memang najolo huriani halak Batak majalo aka parpuan gabe parhobas di tonga-tonga ni huriai. Alai dung tajak kon asini rohai. Di paula mamuseng hita tu sada pemahaman. Sada do hita di bagasan Kristus Yesusi. Dang mardia ibar hita. Di tonga-tonga ni huriai pe sada do hita. Nang asing-asing pe luata, nang asing-asing pe margata. Alay sada do hita di bagasan Kristus Yesusi. Sonari amang do tamu na kainang. Nagabi perenungan di hita di bagasa tikyon nung anak kiningan tatangihon. Tik-tik tay. Ya, nung tatangihon nakingan tik-tik tay. Anggo sa sitong na opsi na parjolo. Na tabereng di bagasan kehidupan parhuriaw ni HKBP Cimahi Jalan Lurah adalah membangun gedung sarana dan prasarana. Itu opsi na parjolo duit. Jalan nunga taberengi, jalan nunga tahatidak koni di bagasan tikyon. Nah ternyata ada lagi berkat Tuhan amang dota munak kainang. Adong di joloni gereja tahun na majual perjabuan na dengan harga 465 juta. Ketika firman ini menyapa kita tadi dengan menyatakan kalau kamu sudah menerima Kristus dan kamu menjadi anak-anak Tuhan, bohado respota mamereng aka perkembangan nih pembangunan. Ketika Paulus tadi menyapa kita, sadado hamu di bagasan Kristus Yesusi. Barak pola berate maul hita molotung pedidokon huriai pilun ninna pinjaman lunat asapitor bohadoi amang inang bahasa itur bagakian annun garijaon jala pitor tadi dama
Huria HKBP Jalan Lurah Cimahi yang terkenal berbahasa-bahasa, orang yang bermurah hati, di dalamnya damai sejahtera. Jala boido dohonon small but beautiful, kecil tetapi indah. Imanoang Huria HKBP Cimahi Jalan Luraon alai sadado hita lahom menyambut ahana di suarahon di tiktingi. Jadi tu aka na adong di ibana pasu-pasu. Tang polara maul hita molosongon hatani tu hatta sadama hamu di bagasan Kristusi. Jala memang didokon Paulus do di Galatia 6 ayat 2. Bertolong-tolonganlah engkau menanggung bebanmu, demikianlah engkau memenuhi hukum Kristus. Jadi masih rupa dohida tadani hasadaota molonaung anak di debata hita di bagasan Kristus Yesus. Ahana di suarahon ni parhaladoi, ahana di suarahon ni panitia pembangunan ni sude hita ikorabdo manupaki Huria HKBP Cimahi Jalan Lurah. Ada amin? Hidup tong parbu ini hapor siau ni dui. Ya. Parbu ini hapor siau ni. Jadi molotuk petado konak kiningan, ay di dohora perbedaan ni patik, ay di dohora perbedaan ni asini rohai, ba molo patik kinak kiningan adong ko pesekat-sekat di si alay molo asini rohai, holan ala asini rohanin na lapatan na dakolan beriman hita, dakolan marhapor siaun, batu ahita marhapor siaun, anggo sarung perbuatan na iman. Yakobus mengatakan iman tanpa perbuatan pada hakikatnya adalah mati. Jadi lapatanna saya doholan marhapor siaun tu Yesusi. Oh bukan. Iman kita juga harus berbuat. Ahama perbuatan tak di bagasa tikion bata bereng ma situasi ni huriata na menyuarakan adong nakiningan jabu nanang situ horota 415 di jolo ni garijaon. Sadama rohatta amang inang unang adong dihita perbulat-bulatan, unang adong dihita persalisian alai sada nagabe si hangoluhonota sian parbueni todi di Galatia 5 ayat 22 1 ayat 20 ima ikon adong do dihita dameni roha jala mampu kita mengendalikan diri. Jala adong dihita holong ni roha. Jala ikon adong do dihita las ni roha di tonga-tonga ni Huriata HKBP Cimahi Jalan Lurah. Amin. Martanyang maita. Moliate ma ali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasan partikyanon nung ngahutangyo kami hatam na badiai ali Tuhan na menyuarakan Tuhami molonunga huhaporsyai hami jal hujako kami Yesus nagabe para sini roha Yesus namane sa salhut dosa nami gabe anak ni debata mahami gabe anak kommo mahami ali Tuhan songon parbue ni naung gabe anak kommo hami di bagasa tikyon diajak hodo saluhut na ruas ni Huria HKBP Jalan Lurah Cimahion Tuhan mamereng pergumulan ni Huriai ima natongon noang adong sada bagas natongon noang membangun hami ale Tuhan HP topu adong pasu-pasu di patuduhoko tuhuriam HKBP Jalan Lurah Cimahi jala di bagasa tikyon nunga sepakat ale Tuhan parhalado dohot panitia pembangunan jala nunga di wartahon ale Tuhan ima naikon adong ale Tuhan sakap nami laho manuhor
harga jabu 485 juta di joloni garejaon. Ale Tuhan tui sebehami mengalu-alu ale Tuhan anggoso tu adopanmu nabadiai. Alani ale Tuhan pakai maruas ni huriamon ale Tuhan molotung adong pe basa-basam nong di lehokotu nasida ale Tuhan gabe dipake nasida may gabe sarana do prasarana laho membuktikan anakonmu do nasida ale Tuhan jala parsidohot nasida manupaki pembangunan ima marhite pinjaman lunak ale Tuhan asi maruham godang do ruas ni huriam HKBP Cimahi ale Tuhan na tarpasu-pasu jala godang do pepara ni nasida na tarpasu-pasu dada holad di Cimahi on alay nunga adong di luar Cimahi na soboy hugwari hami ale Tuhan gabe parsidohot manasida gabe dohot manupaki pembangunan di huriam HKBP Cimahi jalan luraon asa boy sadar rohanami songon baritam barita naulion ali Tuhan ala nunga ditobus ho hami nunga gabe anak konmo hami di bagasa tikyon jala marparbuema nang haporsyon nami pasu-pasu salu na ali Tuhan parhala doming pasu-pasu salu na ali Tuhan panitia pembangunan pasu-pasu salu na ali Tuhan akar ruas di huriam na terbeban na sida mamereng pembangunan gedung sarana prasarana di huriam HKBP Cimahi Jalan Lurah alani ali Tuhan romaho jongjong maho tu bagasan rohanami ali Tuhan di bagasa tikyon pe martangyang dohami nang tu ruas ni huriam naneng mardongan saripe imesi Edison tapu bolodot si Ingrid ale Tuhan nunga martupol nasi dan atoari ale Tuhan kirim dorohanami ale Tuhan di bagasan naing mamuka pardongan nasi da di jolonami tarlumobi di adopanmu nabadiai sai pasu-pasu masalu na ruas di huriam di dia pemaringanan manang na beribadah secara live streaming pe ruas di huriam sai pasu-pasu mana sida di jabuna marsada-sada akar ruas nami ale Tuhan naung manupaki pelean bulanan naung mangalean pelean tahun na manang nanong mangalean persepuluhan na naung mangalean pelean na di bagasan ibadah pe ale Tuhan hutangnya ko kami maruas mon sai lehon ma di tonga-tonga ni nasida pasu-pasum marlopit gada ala nunga olo nasida manupaki huriam nabadiai marhite pelean bahkan marhite ucapan syukur tu tonga-tonga ni huriami ale Tuhan akaruas ni huriam namar sahit di bagasa tikyon pamalum manasida ale Tuhan jala leho di nasida gogo asa boy nasida beraktivitas tujuloan ni arion jala boy nasida malum sian parsahiton na diadopan ni nasida di bagasa tikyon songoni ale Tuhan ruas ni huriam na marulang tahun di bagasa tikyon say tabay magajang ni umur di nasida songon inang ulang tahun pernikahan pe ali Tuhan leo dinasida gajang ni umur jala say gabe ripe na gabe berdamai sejahtera na masya holongan ma aka keluarga ni huriam di bagasa tikyon asima ruham ali Tuhan kudangan nai de pesi tanya konon nami alai di botohodo yali Tuhan na di bagasan rohanami marsada-sada sai jalo ma tangyang do telekelek nami di bagasa Yesus Kristus martanya kami tuho amin
Tapapunguma peliat tatu jolo na parjolo tu pembangunan doho na paduahon tu namarboho marhite namarede 650 ayat sada Roma hita tu jolo. Pasada holong nai saluhut na porseai na terjotu sada pakiri moni songon daging di Kristus sadado pakiri moni di bagasan panjoni taradoti hasadan litor di pinado munidami Sada do daging jala sada do tondi taradoti hasadani tondi pinado munidami bagasan holong nai taradoti hasadan ditodi pinado munidami Bakmi rohama di bagasan holong nai taradoti hasadam nitondi pinado munidami Jom main marsitangi angan ma di bagasan holong nai taradoti hasadan nitondi pinado munidami tatangya konma peliata tu ado panni debata. Ali debata amanami nadi banu agicang hodo haruruan ni saluhut silelo naringgan dohot nasa wuli basa na mauliutus. Hupasata mimasian na nilehon mi tu hami pelian nami tuho. Say jala may gebe wap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami,
peleanon pati bulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami marhite todim, asalam tadahami godang ni silelon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana dire un me tundirudi Mataku Osano bukuki Rudi sano hartaku basahan itu nasut satu kudu Ali ang manami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu say Roma harajaonmu say saut malomaniruham di banua tongol songona di banua gijang leon matuhami sadarion hangguluan siapari se sama saluhut dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan mardosa tuhami unak kami togiyo tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasad dami, jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata. Di pasu-pasu jala de ramoti Tuhan de batamaho. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaur madamena tu todim. Amin.